Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бу күннэргэ дьэ таҥха кэмэ, ол иһин таҥхаҕа сыһыаннаах ыйытыылар киирэллэр. Ону мин онтон билигин бу кэпсэтии сүнньэ хайда барарынан онон кэпсиэм. Анаан дьэ ол таҥхаҕа кэпсиибин диэммин эрдэттэн былааннаан биспэппин, тоҕо диэтэххэ бу видеобын хаста даҕаны уста сатаатым, бу иннинэ таҥха туһунан уста сатаабытым. Онно тоҕо эрэ кэпсэтии тимэҕэ улаханнык өһүллүбэтэҕэ, сүнньүнэн барбатаҕа. Киһи өйүттэн ылан бу эрдэ аахпытын, билбитин, игиннээбитин кэпсээн киирэн бардаҕына улахан астыныы кэлбэт. Тоҕо астыныы кэлбэтий? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бэйэн нөҥүөйэн этитиини игин ол Эниэргийэни кыайан аһардыбаккын, көннөрү кэпсээччи эрэ курдук буолан хаалаҕын, туора политинформатор курдук. Оччотугар буоллаҕына оччо астыга суох буолар уонна онтуган улахан тыына суох буолар. Аны билигин буоллаҕына бу эмиэ хаһыс даҕаны түһүмэх устуу уста уста сатаатым, түһүмэҕин уста сатаатым. Тыл-өс оччо улаханнык кэлбэт, билигин кэмэ баҕар оннук буолуо. Уонна тугу эрэ баҕар тас мэһэйдэр да бааллара буолуо, оннук хороҕор эмиэ буолааччы, киһи өйүгэр-санаатыгар тутан кэбиспитэ, онтугата иһигэр киирэн баран мэһэй буола сылдьара эмиэ баар буолааччы. Ол иһин хайдах эрэ олоҥхону этэллэрин курдук, олоҥхону толороллорун курдук үчүгэйдик эн-мин дэһэн холку турукка киирэн кэпсээн таҕыстар ханнык, сэһэн таҕыстар ханнык диэммин дьэ бу видеобун устарбын хаҕалыыбын. Өөп, мин кэпсиир кэпсэлим үксэ киһи ис туругун кытта сыһыаннаахтар. Уонна киһи бу олоҕор ону туһаннын диэн. Ону туох даҕаны кэтэх санаата суох, бу кэпсээбитим кэнниттэн дьэ туора махтал кэлэрэ дуу эбэтэр дьоҥҥо биллэн-көстөн барыам диэн дуу буолбакка, аһаҕастык, ыраастык оҥорбут киһи диэн куруук санаалаахпын. Тоҕо диэтэххэ, киһи тыыннааҕын тухары ордук дьэ бу 49-ун ааһан бараҥҥын дьоҥҥор-сэргэҕэр хайаан даҕаны биэриэхтээххин. Биһи ыларбыт элбэх буоллаҕа дии. Ыларбыт элбэх, онтон биэрэрбит буоллаҕына туох даҕаны кэтэх санаата суох ылан биэрэн кэбиһэрбит сүрдээх аҕыйах буолар. Ону дьэ үчүгэй буола сатаан игин буолбатах, бу дьиҥинэн барыта тус бэйэҕэр ананар. Дьоҥҥо үтүөнү оҥорор диэн, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар диэн бастатан туран бэйэҕиттэн, бэйэҕэр туһааннаах, бэйэҕэр сыһыаннаах буолар. Ол иһин туох даҕаны кэтэх санаата суох, сыыйа-баайа уоскуйан, хос-хос хатылыы сатаабакка, устуубун хос-хос хатылыы сатаабакка, биир түһүмэҕинэн ыытан биспит киһи диэммин, дьэ билигин бу камера иннигэр олороммун, бу уһуллубут видеоны көрүөхтээх дьоммун саныы-саныыбын, аргыый аҕайдык уоскуйан, тэнийэн, дьиҥ бэйэбэр кэлэн, Бу кэпсээн тимэҕин сүөрэн, аартыгын аанын арыйан, аргыый аҕай да киирбит киһи диэн санаалаахпын. Киһи орто дойдуга сылдьарын тухары, биллэн туран, олоҕун, дьолун, олоҕун оҥосто сатыыр, дьолун була сатыыр. Инньэ гынан буоллаҕына, син биир хайа баҕарар киһи толкуйдуур, тугу сыыһа оҥордум дуу, эбэтэр ким мэһэйдээтэй дуу диэн. Ким атын киһи мэһэйдээтэй дуу. Ону бу икки сыһыан, бу икки олоххо сыһыан, бу икки бэйэҕэ сыһыан олох сирдээх халлаан курдук тус-туһунан буолаллар. Ол аата хайдаҕый диэн. Ол аата буоллаҕына, чэ холобура сорох киһи үлэтигэр табыллыбат. Үлэтигэр табыллыбат, тиийэр, ону буола үчүгэй баҕайытык үлэлии сырыттаҕына, кинини ууратан биһэллэр, Ол киһи буоллаҕына толкуйданар да эрэ мин тугу сыыһа оҥордум, тугу өйдүөхтээхпиний, тугу ылыныахтаахпыный диэн бу сыыһатыттан-халтытыттан кини бу, бу түбэлтэттэн диэххэ, бу түбэлтэттэн ол үлэтиттэн уурайбытыттан сылтаан онно тирэҕирэн кини бэйэтигэр түмүк оҥосто сатыыр. Онно биллэн туран наһаа самокопание диэн нууччалыы эттэххэ киирэн хаалбакка, наһаа уһун күнү быһа бэйэни ырытан таххыбакка, оннук ырытан киирэн бардахха бэйэҕэ охсуулаах буолар. Оннук ырыппакка, олоҕу барытын дьүөрэлии тутан, барытын тэҥник көрөн, аҥардас биир эрэ өрүтүнэн баран хаалбакка, киэҥник көрөр буоллахха оччоҕуна туһалаах буолар. Онтон сорох киһи буоллаҕына. Бу олоххо туох эмит буоллаҕына наар атын дьону буруйдуур. Ити киһи мэһэйдээн кэбистэ, ити киһи мин наһаа үчүгэйдик табыллан истэхпинэ тугу эрэ хаҥаран кэбистэ, ол ыалым миэхэ куһаҕаны баҕарар, ол киһи миигин сөбүлээбэт игин диэн курдук өйдөбүллэр баар буоллахтарына, онно эбии өссө бэйэтин аһынар буоллаҕына бу киһибит. Мин дьэ ол дьиҥинэн үчүгэйдик олоруохтаахпын бу дьон мэһэйдээн кэбиһэннэр дьэ бу өллүм хааллым диэн бэйэтин аһынар хайыыр буоллаҕына оччоҕуна бу киһиэхэ охсуута сүрдээх улахан буолар. Ол иһин бастатан туран бу олоххо көрүүгэ киһи сылдьарын тухары бэйэтэ сылдьар, тугу оҥорбутун бэйэтэ оҥорор, ким даҕаны кинини күһэйбэт, Эдэр эрдэххэ баҕар арыый атын, биллэн туран, оҕо оҕо туһунан этэ барыллыбат. Онтон эдэр киһини биллэн туран күһэйиэхтэрин хайыахтарын сөп. Ол гынан баран киһи сааһын ситэн истэҕин ахсын уонна айылҕата көрөр-истэр, көмүскүүр буоллаҕына, айылҕатыгар чугас буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына киһи бу сыыһаны-халтыны оҥороро уонна олоххо оҕустарыыта быдан аҕыйах, быдан кыра буолар. Ону баҕар ыйытыаххыт, бу ол аата айылҕатыгар чугас диэн хайдаҕай диэн. Ол аата буоллаҕына айылҕабыт диэн мин куруук айылҕа диэн этэрбэр бастатан туран ис айылҕаны этэбин, киһи бэйэтин ис айылҕатын. Биһи бэтиэр айылҕалаахпыт, хайа баҕарар киһиэхэ баар. Ол айылҕабыт буоллаҕына бастатан туран оттон бэйэбит турукпутун кытта сыһыаннаах, эппитин-сииммитин кытта, нууччалыы эттэххэ чувствобытын кытта сыһыаннаах. Ону хайдах бааргынан сылдьар буоллаххына, ол аата куттаммат, кистээбэт, көҥөспөт буоллаххына. Аны көҥөһүү диэн хайдаҕый диэн. Көҥөһүү диэн буоллаҕына, көҥөс ынах диэн баар буолар. Саха дьоно эн үксүгүт отто эрэйэн билэргит буолуо. Көҥөс ынах хаһан даҕаны киһи баарыгар аһаҕастык тугу даҕаны оҥорбот, төрөөрү гыннаҕына дьэ тугу эрэ күрүөһүлээн иҥин киирэр буоллаҕына наар киһи көрбөтүгэр кистээн оҥорор. Киһиэхэ эмиэ көҥөс майгы баар буолар. Ол аата көҥөс майгыта диэн баар, оннук көҥөс майгы диэн баар буоллаҕына, ол аата иһигэр баарын көрдөрбөт кини. Иһигэр баарыттан кыбыстар, кистиир. Холобура кини ырыа ыллыырыттан кыбыстар, тугу эрэ сыыһа хаҥаран кэбиһиэм диэн кыбыстар, алҕас туттан кэбиһиэм диэн кыбыстар. Билигин ити эдэр дьоҥҥо ити наһаа улаханнык өтөн киирдэ. Барытын сөпкө оҥоро сатыыллар. Олору мин көрдөхпүнэ сорох кыргыттар барахаттар подиумҥа хаама сылдьар кыргыттар курдуктар. Барытын дьэ олох хас биирдиитин сөпкө оҥорон, хас биирдиитин сөпкө хамсанан сылдьыахтаахпыт диэн ис көҥүллэрэ суох буолан. Наар дьоҥҥо сөп түбэһэ сатааһын диэн. Ол оннук буоллаҕына киһи тулуйбат, сотору буолан баран хараҥата таххан кэлэр, кыыһыран турар. Дьэ холобура икки киһи сыһыаннаһыыларыгар баар буолар. Биирдэһэ биирдэһигэр сөп түбэһэ сатыыр. Наар кини туһугар диэн сылдьар, наар кини туһугар диэн кыһаллар. Ол сылдьан сылдьан баран кыыһырар, кыйаханар. Сыаналаабат, игиннээбэт, ылыммат буоллаҕына. Оччоҕуна бу киһибит сотору буолан баран кыыһыран кыйаханан турар. Ыһыллан-бураллан турар, туох баар дьэ хараҥатын барытын ол кыһаллыбыт-мүһэллибит киһитигэр ылан ыһан-тоҕон, үнтү куолаан этэн кэбиһиэн сөп. Эбэтэр буоллаҕына дьэ кими эрэ өрө туталлар. Холобура биир эмит дьэ биллиилээх, көстүүлээх киһини оо наһаа үчүгэй киһи эбит дьэ олох мин бу киһини олох дьэ өрө туттум диэн буолар. Өрө тутан баран дьэ киниттэн эрэйии диэн буолар. Бу киһиттэн эрэйдэхпинэ дьэ бу киһим олох туох даҕаны аанньал, сиргэ хаама сылдьар аанньал курдук көрөн баран, онто туох эрэ куһаҕанын көрөн баран аны төттөрү кэлэйэн хаалыы буолар. Ол аата дьоҥҥо сөп түбэһэ сатыыр буоллун даҕаны, айылҕа оҥоһуутун быһыытынан эн син биир хаһан эрэ онтон кэлэйэҕин, онтон хомойоҕун, эбэтэр ол киһини эйигин хайаан даҕаны хомотор. Ол киһи хайаан даҕаны эйигин түһэн биэрэр. Ол, ол аата биһи айылҕабыт куруук бэйэҕитигэр эрэллээх буолун, бэйэҕитинэн олоруҥ, бэйэҕит олоххутун бэйэҕит олоруҥ диэн этэ сатыыр. Биһиги сахалар үрдээх тыйыс дойдуга олоробут уонна бу ааспыт үйэбит сүүрбэһис үйэ үрдээх кытаанах этэ. Ол кытаанаҕа буоллаҕына оттон утарыта турсуулар, сэрии, Сэриигэ ити туһунан элбэхтэ этэбин, сэриигэ аччыктааһын даҕаны элбэҕэ, баран өлбүт да киһи ахсаана элбэх. Сэриигэ хаарыллыбатах саха ыала диэн бука суоҕа буолуо. Аны саха дьахтара хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы хотонугар сылдьар, киирэ таххар, ол быыһыгар оһоҕун оттор, Ол быыһыгар оҕолорун көрөр, аһын астыыр, туох даҕаны олох быыс булбакка түбүгүр да түбүгүр буолар, аны айылҕабыт сүрдээх тыйыс. Инньэ гынан буоллаҕына бу киниэхэ тулуурдаах буолуу үөскээн хаалар, ону эт-сиин тулуйбат буолуута диэн баар буолар. Онно эбии баттал, атаҕастабыл баар буоллаҕына, көһөрүүгэ игин холобура дьонуҥ сылдьыбыт буоллахтарына, эбэтэр сэриигэ игин, сэриигэ эмиэ аччыктаан игин дьэ быстыбыт, иэдэйбит буоллахтарына, ол баттабыл, атаҕастабыл эмиэ киһи иһигэр олорон хаалар. Ону дьоммут кистииллэр этэ. Ити ааспыт үйэҕэ олору биһи төрүттэрбит игин туһунан кэпсээбэт буола сатыыллар этэ, тоҕо диэтэххэ кинилэр олохторо ыарахан. Уонна ити биһи бу сахалыы эйгэттэн тэйиибит дьиҥинэн сүүрбэһис үйэҕэ саҕаламмыта. Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар 19 үйэ бүтүүтүгэр мин инньэ диэммин көрөбүн, тус бэйэм санаам. Баҕар сөбүлэспэт буолуоххутун сөп. Оннуттан суруйуҥ комментарийга. Мин эппитим барыта сөп диэбэппин. Мин бэйэм көрүүм оннук. Ол кэмҥэ бу норуоту бэйэтин киэниттэн кыбыһыннарыы, бу саах сыбахтаах балаҕаҥҥа олорбут сахалар эрэйдээхтэр, ол биһи дьоммут эрэйдээхтэр дьолу торбос ыстааннаах таһырдьа таҕыстахтарына тоҕуччу тоҥон хаалар Быстыбыт-ойдубут, үөрэҕэ суох, хараҥа дьон этилэр, ол ойууннууллар этэ, хайыыллар этэ диэн наар куруук хайда эрэ бу онтон дьэ Европа дьоно дьэ ол ханнык эрэ улуу ньучча омуга дьэ кинилэр бараххаттар эрдэ хайдыбыт дьон кинилэргэ массыыналаар эрдэхтэринэ биһи ол оҕуһунан сылдьар этибит игин диэн хэнэнии курдук үөскээн хаалар этэ. Ол иһин буоллаҕына төрүттэн Киһи бэйэтин төрдүттэн, төрүтүттэн төттөрү хайыһыыта, кыбыстыыта, хабыллыыта ити саҕаланан баран, билигин оҕолорбутугар тиийэн оҕолорбут буоллаҕына, ол кыбыстыы баар буолан бэйэлэрин эйгэлэригэр кыайан чугаһаабат, саха эйгэтигэр кыайан чугаһаабат буоллулара. Бу үрдээх дириҥ киэҥ философия. Ону ыллын даҕаны аҕыйах тылынан киһи анааран аҕыйах кэмҥэ киһи анааран толкуйдаан кэбиспэт. Маны үчүгэйдик дириҥэтэн көрүөххэ баар этэ. Уонна биһи ити кыбыстыыттан үрдэ улахан ньуччалыы эттэххэ эмиэ реабилитация диэни барыахтаахпыт. Онтукпутун буоллаҕына ол кыбыстыы баарын хороҕор биһиги кыыһырыы кыйаханы оҥоробут. Аҥардас сабыллыы эрэ буолбат, сорохтор кыыһыран кыйаханан тураллар. Тоҕо сахалыы саҥарбаттарый, тоҕо сахалыы ааттамматтарый, тоҕо оннук гымматтарый, тоҕо маннык гымматтарый диэммит бэйэбит дьоммутугар кыыһырабыт. Онтукпут туох да туһана аҕалбат, төттөрү тэйитэр эрэ буолар. Ол иһин биһитини үчүгэйдик дириҥэтэн көрөммүт, бу Саха киэнэ буолла даҕаны барыта үчүгэй диэн буолбатах, биллэн туран. Оннук бардахха эмиэ биир, биир өттү, биир кыраайга баран хаалаҕын. Наар саха киэнэ үчүгэй да үчүгэй диэтэххинэ, дьэ олох сахалар эрэ баарбыт, биһиги бу аан дойдуну тутан олорор диэн курдук санааҕа киирдэххинэ, оччоҕуна айылҕан төттөрүлэһэн, төттөрүтүн оҥорон киирэн барар. Инньэ диэтэххинэ. Оччотугар буоллаҕына дьэ Бу бэйэлээх бэйэн оҕолоруҥ, игин ыччаттарыҥ ньуччалыы саҥаран игин киирэн барыахтарын сөп. Атын омукка тардыһан, ханна эрэ граница таһыгар көһөн игиннээн, атын куораттарга көһөн игиннээн, дойдуларыттан тэйэн игин хаалыахтарын сөп. Айылҕа тэҥниир куруук, тэҥнээн биэрэр. Ону өйдүөххэ баар этэ. Өйдөөн ортотун булан, хайдах эрэ сымнаҕастык уонна бэйэ киэнинэн киэн туттан, киэн туттуу уонна киһиргээһин диэн букатын атын атыттар. Киһи иһигэр киэн туттара диэн. Киһи биллэн туран бэйэтинэн киэн туттуохтаах, ол аата бэйэтин кэҥэтиниэхтээх, бэйэтин астыныахтаах, ол гынан баран онтугатын киһиргээһин оҥорон биэриэ суохтаах. Киһиргээһин буоллаҕына, дьоҥҥо киһиргээһин диэн бу бэйэтигэр эрэммэт киһи көстүүтэ быһыыта буолар. Мин оннукпун, мин манныкпын дии-дии түөһү охсунар буоллахха, бу тус бэйэҕэ эрэммэт буоллахха, тас дьонтон өйөбүл көрдүү сатаатахха оннук быһыы-майгы үөскүүр. Ол иһин биһиги билигин бу эппитин-сииммитин үчүгэйдик көрүөхтээхпит. Ону баҕар эмискэ толкуйдаан кэлиэххэ бу бу өбүгэ туһунан кэпсии олорон тоҕо эккэ-сииҥҥэ төннөн тиийэн кэллэ диэн. Өбүгэбит ситимэ барыта эппитигэр-ииммитигэр сылдьар. Биһи бастатан туран дьэ бу тыынар тыыммыт, бу манан бүөлээһиннэр, бу бобуулар, хаайыылар бу манан олороллор. Өскөтүн киһи астмалаах буоллаҕына, тыынар органнара сотору-сотору ыалдьар буоллаҕына, ол аата манан бобуу хаайыы олорор, бобуллуу олорор. Бопторон ыалдьыы игин диэннэр ити интэн кэллэр психосоматиката, ол аата киһи өйүттэн-санааттан саҕаланыыта ити ыарыыларбыт киэннэрэ. Ити бобуллуу, хаайыллыы диэн. Ол иһин сахалар наһаа үчүгэйдик ааттыыллар эбит бопторон ыалдьар диэн. Бэйэтин бэйэтэ бобон кэбиһэр. Бастатан туран, оттон төрөппүттэр боболлоро буолуо, онтон улаатан баран бу киһибит бэйэтин бэйэтэ бобон, өйүнэн-санаатынан бэйэтин бэйэтэ бобон оннук турукка тиийэн хаалар. Ол иһин көҥүл кэм кэлиэхтээх диэн. Киһи көҥүл кэмэ кэлиэхтээх бэйэтигэр. Ол көҥүл кэмэ кэлэригэр буоллаҕына кини холкутук хаҥарыахтаах, холкутук тыыныахтаах, тыынын быаран хаайа уһуохтаах. Бу наһаа үчүгэй этии, тыыны быара хаайа уһуохтаах диэн. Тыыҥҥын быарган хаайыма диэн. Сүр баттатар буоллаҕына киһи кимтэн эрэ сүр баттатар буоллаҕына, оччо тыына быара хаайтарар. Оччо була иһигэр ыгыллан хаалар, манан бүөлүү турунан кэбиһэр, киһи этиэхтээҕин эппэт. Холобура дьон иннигэр тыл этэ таххан баран сүр баттаттаҕына манан дэлби мөхсөн киирэн барар, долгуйан хаалар, хаҥата кыайан таххыбат буолан хаалар. Ол аата бу киһи бэйэтигэр эрэлэ суох, бэйэтин соччо улаханнык эрэммэт. Ол оннугар буоллаҕына бу дьонтон тутулуктанан, дьон туох диэн этиэхтээҕин, дьон туох диэн сыаналыахтааҕын, ону кэтэһэн-манаһан бу бэйэтин бэйэтэ бүөлээн кэбиһэр. Аны дьэ өрөһө диэн баар. Бу манна киһиэхэ бу манан бурдук сылдьар. Ол өрөһөбү була былчыҥ. Бу маны сахалар сүөһүгэ үөс тардар диэн ааттыыллар. Бу наһаа үчүгэй аат. Тоҕо диэтэххэ кырдьык кини үөһү тардар. Бу быары туох баар нооруу ким барытын кытта иһитимнээх. Холобура туттуна тулуйа үөрэнэн хаалбыт киһи өрөһөтө хаһан да холкутаабат. Кини куруук курдук күүрэн баран сылдьар буолар. Оччотугар кини өрөһөтө кыайан ыыппат, оччо кини тыына кылгас буолар. Тыына кылгаабыт дииллэр оччотугар. Ол иһин кини өрө тыынарыгар, мин дьону үксүгэр өрө тыыннарааччыбын. Кэллэххинэ аргыйаайдык диэн өрө тыын диэтэххэ, бу өрөһөтө күүрэ сылдьар киһи хаһан даҕаны кыайан өрө тыыммат. Өрө тыынан оннугар кини Һуу диэн хара күүһүнэн өрө тыыныы диэн босхо барыы, уоскуйуу, кэҥээһин, холкутааһын, көхсүгүн кэҥэтэҕин диэн. Бу көхсүн кэҥээн кэлиэхтээх өрө тыыннаххына. Ол аата өрөһөҥ ыытан. Биһи бу халгына аҕарыйабыт диэ. Халгына аҕарыйар кэммитигэр өрөһөбүт күүрэн хаалар. Диафрагма диэн. Диафрагма күүрэн хаалар. Тараһабыт үлэлиир. Онтон ыытар кэммитигэр буоллаҕына дьэ бу Өрөһөбүт сымныыр, сымнаан биэрэр. Ону өрөһөтө күүрэн хаалбыт киһи ыгым буолар. Ыгым буолар, быара тардан кэбиһэр, быара кытаатар. Ол иһин этии баар: нохтоллоох тойо сүрэххин сымнат, арый, хайҕахтаах хара быаргын сымнат диэн. Ити этии эмиэ өрөһөнү кытта ыла быһаччы ситимнээх. Тоҕо ситимнээҕий диэтэххэ, өрөһөтө күүрбүт киһи сүрэҕин өрө анньан кэбиһэр. Сүрэҕин өрө анньан кэбиһэр, ол киһи сүрэҕэ эппэй-дэппэй буолар. Үгүс сүрэх тохтооһуна, сүрэх ноҕурууската үлэттэн игин сүрэхтэрэ ноҕуруускаланан хаалыылара, ити спортивнай дьарыктартан игин сүрэхтэрэ ноҕуруускаланан хаалыылара бу өрөһөнү кытта ситимнээх. Кыайан кинилэр бу дьон өрөһөлөрүн кыайан холкутаппат, кыайан сымнаабат буоланнар, ол иһин бу Сүрэх өрө анньыллан хаалар, ону кытта быар тардыллар, күүрэ сылдьар буолан, уонна баһаннылара өрө таххан хаалар, маннык оччо бу санныҥ быччыҥнара күүрэн хааланнар, көхсүн кыараан хаалар. Ол киһи көхсө олох кыараҕас, ыгым. Ити үрдэ үөстээх киһи дииллэр. Өп. Үөстээх киһи диэн буоллаҕына, ол аата кини өрөһөтө кыайан босхо ыыппат, үөһүн кыайан таһаарбат, үөһүн хам тутан кэбиһэр. Үөһэн ылан ордук токуруйан хаалыр дылы хам тардар. Инньэ гынан протокалара бүөлэнэн хаалар. Ол оннук буоллун даҕаны өскөтүн эйиэхэ бэйэҕэр оннук майгы баарын өйдөөн көрдөххүнэ, кыайан сымнаабаппын диэҥҥин ыгыммын, ыксыыбын, наар олох биир сиргэ таба олорбокко наар ыксаа да ыксаа буолабын диир диэн көрөр буоллаххына, дьэ дьаныһан тураҥҥын дьэ өрөһөҕүн сымнатарга үлэлиэхтээххин. Өрөһө ымныырыгар бу хатаан тыыныыр эрэ буолбатах. Аан бастатан туран ис туругуҥ астыныы дуоһуйуу, эрэнии, итэҕэйии ол көмөлөһөр, эрэл итэҕэл. Астыныы дуоһуйуу диэн буоллаҕына, бастатан туран бэйэм бэйэҕиттэн астынарым дуоһуйарым. Ити туһунан этэн аһардым, киһиргээһин буолбатах. Киһиргээн атын дьоҥҥо кэпсэнэр буоллаххына, дьэ мин оннукпун, мин манныкпын дии-дии кэпсэнэр буоллаххына, оннукку өрөһөҥ өссө күүрэн хаалыан сөп. Төттөрүтүн. Эн олорон эрэҥҥин, холкутук олорон эрэҥҥин, аргыый аҕайдык Тыыҥҥын босхо ыытаҥҥын, уманан бүөлэммэккэҕин Астыныы туругар киирэҥҥин, дьиҥнээх олох астынар турукка киирэҥҥин, махтал туругар тиийиэхтээх. Махтал туругар тиийдэххинэ дьөрөһөҥ сымнаан, тэнийэн, бу ис уорганнарыҥ барыта орун оннугар түһэн, көхсүҥ кэҥээн, сүрэҕиҥ бэйэтэ уоскуйан, оннун булан, сүрэх сытан хаалар эбит. Сүрэх сытан хаалар эбит. Өрөһө наһаа күүрдэҕинэ сүрэх сытан хаалар. Ол иһин буоллаҕына бу сүрэхпит эмиэ оннугар туран кэлэрин туһугар аан бастатан туран дьэ киһиэхэ дуоһуйуу баар буолуохтаах. Оттон өйүҥ олох тохтообокко наар эйиэхэ үлэни биэрэ турар буоллаҕына, үлэни эбэтэр туора соруктары туруора турар буоллаҕына, оччотугар дьэ хаһан даҕаны уоскуйбаккын. Наар хара күүскүнэн сылдьаргар тиийэҕин. Сотору кэминэн сааһыран истэҕин ахсын оччоҕуна эбэтэр олох бүтэйи хабыллан хаалаҕын, эбэтэр ыарыы буолаҕын. Бүтэйэ хабыллан хаалбыт киһи дьоҥҥо сыһыана олох хаҕыс буолар, дьоҥҥо кини наадыйбат. Дьон хайдах да буоллун, бэйэтин эрэ көрбүтүнэн ула иннин диэки кэлиилии кэбэн баран бара турар. Аны буоллаҕына куттал, куттал олорон хаалар. Куттал хабахха олорор, ол гынан баран манан эмиэ баар буолар. Долгуйуу диэн. Долгуйуу күүстээх буоллаҕына оччотугар эн санаабыт санааҕын дьоҥҥо кыайан эппэт буолаҕын. Өһүргэтиэм, хомотуом, хайдах эрэ бу киһи аны интэн сылтаан хомойон хаалыа, хоргутуо гин диэн туттунуу үөскүүр. Оннук туттунар буоллуҥ даҕаны оҕолоруҥ, ыччаттарыҥ игин төбөҕөр ыттан киирэн бараллар. Ол иһинэн холкутук, кыыһыран буолбатах, холкутук, холкутук. Бэйэҥ санааҕын этэр, бэйэҥ көрдөһүүгүн тиэрдэр, сатаан быһаарсар, этэр-тыынар буоллаххына манан дьэ уоскуйан тэнийэн иһэр. Оччоҕуна кус сүрэх буолбаккын. Тугу эрэ этээри гыннаххына сүрэҕин толугуру мөхсөн киирэн барбат, туора тиргэҕэ анньыбыт туллук курдук толугураабат. Аргыый аҕайдык уоскуйан холкутук санааҕын этэр кыахтанаҕын. Ол иһин дьэтинэ үчүгэйдик болҕойон өйдөөн көрүҥ. Бу тыыныы дьарыктара хайаан даҕаны киһиэхэ бу өйдөбүллэри тэҥэ, өйдөбүллэри иһирдьэ киллэрэн бараҥҥын, ону өйдөөн көрөн бараҥҥын хайаан даҕаны тыыныы дьарыктарын оҥороруҥ ордук буолар. Ол тыыныыны олох сүрдээх киһи судургутуттан хаҕалыан наада. Судургута диэн буоллаҕына сахалыы өрө тыыныы диэн. Уһуутааһын диэн буолбатах. Сорохтор этэллэр өрө тыыннахпына мөҕүллэр этэ дииллэр дьонум. Сөпкө гыналлар, тоҕо диэтэххэ уһуутуур буолан «Ой, гай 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 гай» диэн. Эптити уһуутааһын курдук. «Һуу» диэн. Сүрэҕэ бүөлэнэн хаалбыт, өрөһүөтэ наһаа күүрэн хаалбыт эбэтэр дэббэ арыгылаабыт иһин киһинник арыгылаан сүрэҕин наһаа ноҕуруускалаабыт киһи уһуутаа да уһуутаа буолар. Ону бары бэккэ билэҕит. Ол иһин уһуутааһын буолбакка, холкутук Ол ыытар кэмҥэр дьэ бу санныгын босхолоон, түөһүҥ былчыҥнарын босхолоон, ханна даҕаны ыксаабакка тиэтэйбэккэ, туох даҕаны эппиэтинэһи сүгэн биспэккэ, дьэ ким эрэ билигин бу сыыһа оҥорбуппун көрөн баран саҥарара эбитэ буолуо гин диэн эргитэн толкуйдаабакка, хайдах баарынан олох арыллан, аһыллан, Иэйэн-куойан, дьэ иэйдэххинэ-куойдаххына иэйэхситин кэлэр диэн. Астыннаххына, дуоһуйдаххына, айар-тутар күүскэр киирдэххинэ, айыыһытыҥ аргыстаһар диэн. Ону өйдүөхпүт баар, ону өйдүөхтээхпит биһиги. Вот. Дьэ ити курдук, кылгастык эттэххэ, уонна биллэн туран бу сүрдээх киэҥ кэпсэтии. Аны биллэн туран киһи кылгас бу устууга тиэрдэн биспэт. Аны анаан дьарыктаныахха наада. Хороҕор утары көрсөн олорон кэпсэтиэххэ наада. Онтон биирдиилээн дьону кытта билигин үлэлиибин, ол гынан баран элбэх киһини ыла сатаабаппын. Тоҕо диэтэххэ, үрдүнэн-аннынан үлэлээн кэбиһиэхпин төрүт баҕарбаппын мин. Уонна һэлээннэнэн кэбиспит дьону кытта үлэлиир эмиэ туох даҕаны үчүгэйи биэрбэт, сыанан-арыынан аҕаабат уонна туһата даҕаны кыра буолар. Инньэ гынан бэйэлэригэр үлэлиир дьону кытта бу өйдүү сатыыр, иннин диэки бара сатыыр дьону кытта үлэлиир сүрдээх үчүгэй буолар. Ону эппитим курдук элбэх киһини кытта үлэлээбэппин. Күҥҥэ биир-икки киһини кытта үлэлиэхпин сөп уонна нэдиэлэҕэ биир-икки күн үлэлээн бараммын эмиэ тохтуубун. Тоҕо диэтэххэ, элбэх киһини кытта үлэлээн букаччы кэрэтиитигэр дуу, барыларын үчүгэй оҥоро сатаан дуу, оннук үлэлээн киирэн бардахха туһата кыра буолар. Дьон сэлээннэнэн биһэр. Күүстээх киһиэхэ найыланыы диэн элбэх буолар. Мин ону элбэҕи көрөбүн, ити бэйэм туспунан эппэппин, эмчиттэр тустарынан этэбин. Эмчиттэргэ найыланан кэбиһиилэрин мин элбэҕи көрөбүн. Дьону. Ол иһин буоллаҕына бу видеоны көрөр-истэр дьон мин саныахпар эһиги бэйэҕитигэр үлэлэнэр дьоҥҥут. Мин подписчик ахсаанын игин элбэтэргэ төрүт дьулуспаппын. Көрөр киһи ахсааныгар эмиэ улаханнык оччо кыһаллыбаппын. Тоҕо диэтэххэ Дьыала онно буолбатах, дьыала буоллаҕына биир-икки киһи да буоллаҕына дьиҥнээхтик бэйэтигэр туһанан, бэйэтин өйдөбүлүн арыйан. Мин эппиппинэн буолбатах, бу киһи атын киһи этиитинэн буолбатах, бэйэтин өйдөбүлүнэн, сирдэтинэн атын киһини өрө тутан кэбиспэккэ, кини инньэ диэбитэ, кини маннык диэбитэ диэн онон сылдьыбакка, ити туһунан куруук этээччибин. Онон дьэ хайдах эмэ гынан толкуйданан уонна буоллаҕына бэйэҕэ итэҕэйэн. Мин даҕаны маны аһатыахпын сөп, мин даҕаны маны оҥорон киирэн бардахпына өйдүөхпүн сөп диэн ол гынан баран биир өттүгэр баран хаалан аны ээ ини баҕас бэйэм даҕаны билэбин диэн буолбакка киһи кэбэҕэ судургу буоллаҕына олоҕор даҕаны оннук буолар. Чэпчэкитик киһи бэйэтигэр оччоҕо чэпчэки буолар. Судургутук, холкутук ылынар буоллаххын. Ол иһин дьарыктаныҥ, үлэлээҥ. Бу билигин үрдээх дьикти кэм кэллэ. Эйгэбит үрдээҕин уларыйа турар. Күммүт-дьылбыт уларыйар. Олохпут тэтимэ түргэтиир. Күн, күннэтэ хаҥаттан саҥа кэлэ турар. Онно дьэ бэйэни сүтэрэн кэбиспэккэ, бэйэ туругун мөлтөппөккө, эрэлин кыаҕын сүтэрбэккэ иннин диэки баран иһэргэ куруук дьулуһа туруҥ. Дьэ этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.